Nisoenggipa sakantikon Hello TV News Channel-ona rimchaksona nika, ia walni bako na·simangna minggittam koborrangko ra·baha. Katta bichongrangko poraichengna. Skanggipa ia North Garo Hills-o child marriage-ni kosako re·jomaniko daka. North East-o skanggipa emergency landing facility-ko Prime Minister Modi opraka. Sports news. Da·o chu·gimikgipa koborrangko mingsa mingsa niangna. Skanggipao North Garo Hills-o child marriage-ni kosako re·jomaniko daka. February-ni 14 tarik uan da·si salni bako North Garo Hills a·jani District Legal Services Authority, DLSA, Mendipathar awareness rally-ko bilsi sokkija ba bi·saoni bia ka·ani ba jikse ra·grike dongani kosako dakangaha. Ia rally-ko NALSA, ASHA, SOP aro The National Bal Vivah Mukt Bharat Campaign-ni gita dakangaha. Ia rally-ko North Garo Hills a·jani DC Dr. Abhishek Saini a·bachengataha. Ia rally-o dingtang dingtang skulrangni teacher-rang aro student-rang, police dolni aro Social Welfare Department-ni officer-rang aro Royal Northern Riders-ni member-rangba bako ra·angpaaha. Ia rally-ko District and Sessions Court-ni ba court-oni a·bachengenba Dilma Higher Secondary School field-ona dakangaha. Minggimin koborko niangskana North East-o skanggipa emergency landing facility-ko Prime Minister Modi opraka. February-ni 14 tarik uan da·si salni bako Prime Minister Narendra Modi Assam a·dokni Dibrugarh a·jani Moran Bypass-o North East-ni skanggipa emergency landing facility, ELF-ko oprakaha. PM Modi-an Prime Minister-rangonide skanggipa highway base airstrip-o landing ka·chenggipaba ong·aha. Ua da·si salo IAF C-130J Super Hercules-o bilbahachim aro landing ka·ehachim. Ua ELF-rangko oprakatani ja·mano minit 30 ba 40-rangnade Indian Air Force, IAF, bol 16 fighter-rangchi air show ka·angaha. Ua fighter jet-rangara Sukhoi Su-30 MKI, Rafale, Tejas aro MiG fighters aro transport aircraft aro advances light helicopter-rangba uano dongachim. Ua dual use infrastructure-ko IAF aro NHIDCL apsan tariaha. 4.2 kilometer ong·enba airstrip dake jakkalna National Highway 127-ko tariaha. Ua ramara regular four lane ramaan ong·a, indiba uko operational airstrip dakjolnaba man·aia. Ua ramako tariengon 40 tons fighter aircraft-rang aro 74 tons jria gnang bilchakatna man·enba tariaha. Ia project-ko tariara 100 ba 150 crore-ni tangka paisarangko jakkale tariaha. Minggimin koborara ian sports news ong·enga. T20 World Cup da·si salni bako kal·anggipa match-rangni result-ko parachengna. 11 bajio Ireland versus Oman kal·angaha, jeon Ireland 96 runs-rangchi cheaha. 3 bajio Scotland versus England kal·angaha, jeon England 5 wicket-rangchi cheaha. Aro da·o 7 bajio New Zealand versus South Africa kal·na sienga. Iani bidingode aganatna man·kujawa, knal pringni bako na·simangna aganatgen. Uarake knal salni bakoba je match-rang kal·ani gnangchim uko parakatna. 11 bajio West Indies versus Nepal kal·gen, 3 bajio USA versus Namibia, aro walni 7 bajiode India versus Pakistan kal·na sienga. Ia match-rangko nina gita na·simang Jio Hotstar mobile application-ko download ka·bo, uno na·simang nina man·aigen. Ia walni koborrangde iarangsan, nisoanina mitelbea.